Зашивать каре, пиос. Али кузьма асьмелэн вань. Алнаш ёросысь Асан гуртын уж пӧзе, татын туж кема возьмам клуб лэсьто. 1960-тӥ аръёсы клублы шуыса юртэз мукет гуртысь ваизы, со дырысен одӥг пол но рос-прос ӧз выльдэ. Соин юрт ӝутон сярысь пуктэт кутэм бере, вуж юртэз капчи мылкыдын но туж ӵаляк сэрттӥзы. Собере ик толшоре лэсьтӥськон ужъёс кутскизы. Клуб центрамы сылэ, соин ик адями адӟе, котькуд нунал клуб вылэ но вылэ ӝутӥське. Ми но, клубын ужасьёс, туж возьмаськом ини выль клубмес. Та дыре гожтӥськом ми сценарий сое усьтонлы. Малпаськом, нокыӵе висёнъёс ке ӧз луэ, нокыӵе курадӟонъёс ке ӧз луэ, клубмы вуоз сӥзьыл паллы. Асан гуртысь клубын 200 интылы зал. Коллективъёслы татын соос куать висъетъёс но чакламын. Тугоко ансамбльзы ӵапак выль юртын 30 аръем юбилейзэ пусйыны быгатоз. Выль клубъёс туэ ӝутэмын луыны кулэ Яр ёросысь Дизьмино но Сьӧлта ёросысь Копки гуртъёсын. Копки уксё курен, туэ таяз толэзе ми соослы коньдон висъялом ини, уксё татын ини, Удмуртие вуэм федеральный уксё. Весь вань проектъёсыз ке басьтӥськод, весь ваньзэ, национальный, партийный проектэз, собере комплексное развитие сельских территорий, Шарканлы трос коньдон висъямын тӥни, Ардакалы, Сосновка культура юртэз пуктыны, Кезысь ремонт лэсьтыны одӥг культура юртэз, 700 миллион котырын асьме ёрослы культура удыслы висъяське туэ арын. Со туж бадӟым коньдон, ну, сомында уксё асьмеос ноку ум басьтылэ. Шаркан ёросысь Сосновкаын 1958-тӥ арын пуктэм клуб интые вылез пуктӥськоз шуыса калыклэн осконэз ӧй вал ни. Но югдур туэысен воштӥськыны кутскиз. Толшоре лэсьтӥськисьёс кык объектэз борды басьтӥськизы. Сосновкаысь клуб сяна, Шарканысь лулчеберетъя центр но лэсьтӥське. Кыкез но юртъёс туэ сӥзьыл йылаз-пумаз вуттэмын луыны кулэ. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».